Fórsetaframbjóðandinn sjö tóku stá í kappræðum í Iðnó í gærkvöld. Evrópusambandi fjölmiðlar og siðareglu var meðal þess sem fjallað var Hödd Vilhjálmsdóttir. Margir mættu til að hlýða á frambjóðendur sem nýttu ávörp sín til að ræða stöðu og hlutverk fórsetans og gerðu það prúðmannlega, eða flestir allavega. Út frá lýðræðislegum sjónarmiðum hafa báðar fréttastofur ríkisfjölmanna verið lagðar í rúst fyrir þessar kosningar með fjölmiðla gæsinni sem nú á matreið ofan í þjóðina. Ástþór á hér við Þóru Arnórsdóttur en hann hefur sagt að störf hennar skekki möguleika annarra frambjóðenda á því að fá umfjöllun í fjölmiðlum. Sitjandi forseti er líka mikið í sviðsljósun í sínum störfum og fékk hann spurningu hvort ekki sé eðlilegt að hann taki sig frí frá störfum á meðan hann í framboði. Hann telur svo ekki vera. Hins vegar ég mjög meðvitaður ákveðið mark í þeim efnum og reyni að hafa alveg skýr skil á milli mín sem frambjóðanda og skylda mína sem forseti og þó það sé kannski ekki stort atriði þá tekið af sem dæmi ég keyrði sjálfur hérna á þennan fund og bíllinn hérna fyrir fram að Fríkirkjuna, minn einkabíll en notaði ekki aðstöðu forsetaembætti síns þess að koma minn hingað á þennan fund. Takk fyrir. Ég get vottað að ég sá hann. Stór fínt. Evrópusambandið er hita mál og voru frambjóðendur spurðir að því hvort þeir væru eindregið á móti aðildarsambandinu. Ég hef hingað til talið að við ættum ekki að ganga í Evrópusambandið en ég hef þó ekki tekið endanlega afstöðu vegna þess að það liggja ekki öll gögn til grundvallar. Ég hef ekki allar forsendur til að taka ákvörðun það í dag. Ég hef verið Evrópuandstæðingur í mörg ár. En eftir að þetta fór í samningaferli þá vil ég gjarna sjá drög að aðildarsamningi áður en að ég segi já eða nei. Herdís sagðist heldur ekki ætlaði að segja já eða nei á þessari stundu. Ég myndi alltaf og í öllu falli meta stöðuna út frá hagsmunum þjóðarinnar. Og hagsmunum þjóðarinnar ekki hægt að meta fyrr en við sjáum aðildarsamninginn ef hann verður kláraður. Hannes Bjarnason er á því að forseti eigi að kynna og opna dyr fyrir atvinnulífið. En ég vil kannski sjá meira almenna kynningu og ekki kannski einstökum fyrirtækjum eins og við höfum séð hingað til.